Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura konsidera universidade sira ne'ebé lakohi hanorin lian portugés tanba la hatene istória Timor. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura José Honório hateten, lian portugés mosu liuhusi istória ne'ebé naruk no Konstituisaun RDTL mós hakerek lian portugés hanesan lian ofisiál iha Timor-Leste. Tanba ne'e tuir governante ne'e, universitáriu sira ne'ebé lakohi hanorin lian portugés ne'e la hatene istória Timor. Iha Konstituisaun da Repúblika, artigu 13 ne'e, hatete klaru ba timoroan sira, husu ba sira ne'ebé tau kestaun ba língua ne'e, hanoin didi'ak, tanba lia ne'e la mosu de'it mai. Iha rezultadu ida istorikamente naruk, maka ita uza lian Tetun ho portugés. Labele iha tan profesór ida, labele iha dosente ida, labele iha instituisaun ida mai tau kestaun fali ba língua. Língua ne'e ita-nian, ita tenke aprende para fó instrusaun ba ita-nia joven sira, ita-nia estudante sira. Ensinu superiór balu hanorin nafatin ho lian sira seluk, ha'u hatete ba sira, sira la kumprimenta regras konstitusionais, artigu 13 Konstituisaun da Repúblika. Ne'e klaru ba timoroan sira, hotu-hotu instituisaun públika ka privadu tenke hanorin ho lian Tetun no portugés. Ne'e labele diskute. Tinan 20 ita sei diskute língua. Ita hakarak lori nasaun ne'ebé ne'ebé. Ema ne'ebé lakohi hanorin ho lian Tetun no portugés iha ninia instituisaun, ema ne'ebé la hatene istória Timor nian. Inglés importante ba timoroan hotu bele aprende. Ha'u hanoin la bandu ba timoroan atu aprende inglés. Mas tau nafatin iha ulun katak Tetun, portugés, língua ofisiál Timor-Leste nian. Antes ne'e, reitór Universidade da Paz afirma, aprende lian portugés la iha benefísiu ba estudante sira, tanba la iha empreza portugés mak mai investe iha Timor-Leste. Ekipa kobertura, GMN.